Hola amiguitos, hoy le vamos a hacer un hermoso slime de goma transparente y ahorita les presento a mi hermano. Hola, yo soy Edwin, yo soy el creador de este canal y seguimos con el video. Vamos a mostrar los ingredientes. Los ingredientes son perfume, en caso si quieres que tenga olorcito, una cuchara, un contenedor, un napu. Si quieres el napu, tienes que agmitarlo un poquito con agua para que no se ponga duro. Goma transparente, estrellitas o si quieres brillantina, Ariel y algo. Acá vamos a empezar con el video. Con lo que vamos a empezar va a ser poniendo la goma. Hacemos un video, hacemos un corte mientras que lo abrimos. Y ya lo abrimos. Mi hermano lo va a echar rapidísimo. Como veis ya está quedando. Ponemos una pausa mientras lo lleno. Bueno, y acá le vamos a echar el Ariel líquido. Ahorita Lo abrimos en un rato. Y bueno chicos, lo que vamos a hacer nosotros es vamos a echar 2 cucharaditas. Uno. Y vamos a poner en pausa mientras que le echamos la otra y mientras ordenamos. Bueno, aquí ya tenemos la cucharadita de Ariel. 3 cucharaditas. Y ahora vamos a mover. Para que nos quede nuestro hermoso slime estirable. Wow, miren. De esta forma lo pueden moverlo a cualquier lado. Vamos a acercar. Vamos a ponerme una pausa mientras que está yendo listo. Ya. Como ves, Y si ven que ustedes no le dan, echar un poquito más a Ariel. En este caso le echo un poquitito. Y ya, vamos a mover mientras paramos el video. ¿Ya? Y de una vez que acá tenemos, agarramos nuestro apu con nuestra agüita. Lo que vamos a hacer va a ser agarrar un... Vamos a agarrar el apu para ponerlo con un poquito de agua. Lo ponemos en play mientras que lo vamos haciendo. Bueno amiguitos, ustedes tienen que echar un poquitito de apu, por ejemplo de esta manera, de la tapita nomás. De la tapita agarran así, y empiezan a batir. Y ponemos play mientras que batimos. Tenemos uno, y ahora una vez que tenemos, echarlo. Bueno, la cantidad que corresponda. Yo voy a echar en ese momento poco y vamos a batir. A batir, a batir, le ponemos play. Y bueno amiguitos, le estamos echando todo ya que en lo anterior pasó. Y vamos a ponerlo play mientras que removemos. Y bueno, vos como le dije, lo batemos. Y ahora sí ponemos play. ¿Ya? Y bueno, le echamos un poquito de Ariel más, en este caso me hizo mucha falta. Lo movemos, esto parece caca de pollo, caca. Esto parece caca de pollo, parece la caca de mi hermano de mi hermano cerdo. Y mira, parece un seso derramado, parece a las ratas asquerosas que tienen el ano sucio y que ni siquiera se limpian el trasero. Pum, play. Ya. ¿Ya? Bueno, y acá también estamos amasando nuestro hermoso slime De color rosado. Ay, qué lindo. Y ahora le echamos las estrellitas. O el perfume. Por ahora no le vamos a echar nada. Ay, aquí dejo un poco más de slime. Déjalo ahí nomás. Ay, qué bonito. Déjalo ahí nomás. Ay. Se le pegó la mano. No se me pegó, solo se me pegó como algunos. Bueno, es muy esponjosito. Vamos a poner un play hasta que nuestros layers sean bien amasados.